ជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំបាទឈ្មោះមានពិសិដ្ឋមកពីក្រុម GC Generation 9ថ្ងៃនេះខ្ញុំធ្វើការ presentation ទាក់ទងជាមួយនឹង CCNA1 Final Project អឺចូលទៅដំបូងយើងមាន table of content ដែល content ទាំងអស់នៅថ្ងៃនេះយើងមាន9 content 8 content ដែល content ទី1ទាក់ទងជាមួយនឹង OSI layer content ទី2ទាក់ទងជាមួយនឹង how to config PC switch and router ទី3ទាក់ទងជាមួយនឹង how does switch and router work ទី4ទាក់ទងជាមួយនឹង how does router work ទី5ទាក់ទងជាមួយនឹង how does subnet FLSM និង VLSM with an example ទី6គឺទាក់ទងជាមួយនឹង how secure switch router and end device ទី7វិញគឺយើងទាក់ទងជាមួយនឹង function or command network apply application DNS DHCP FTP POP3 SMTP HTTP និង HTTPS ហើយទី8វិញគឺនឹងនិយាយទាក់ទងជាមួយនឹង how to troubleshoot network issues ចូលមកដល់ layer ទី1ចូលមកដល់ slide ទី1ទាក់ទងជាមួយនឹង OS layer ដើម្បីចូលទៅដល់ OS layer ទាំង7របស់យើងត្រូវស្គាល់សិនថា what is OSI layer the OSI layer ឬក៏ហៅកាត់មួយគេទៀតថា Open System Interconnection is a model conceptual framework used to understand and describe how to different network protocol and technologies interface and communicate with each other វាត្រូវបាន develop ឡើងស្របតាមស្តង់ដារ ISO នៅក្នុងឆ្នាំ1980ជាងហើយយើងចូលមកដល់ OSI layer ទី OSI layer ហ្មងនៅក្នុង OSI layer យើងមាន7 OSI layer ដែល OSI layer ទី1ហៅថា physical layer this layer is responding for physical transmission of data over a network it define the electrical and mechanical specification of the network such as the type and cable used a walls level ទី layer ទី2តាក់ទងជាមួយនឹង data link layer this layer responding for answer that data is transmitted reliable between two devices on the same network it use error checking maintenance to detect correct error in data ទី3តាក់ទងជាមួយនឹង network layer this layer is responding of routing data between different network it is use routing table and determine of the best path of the data to travel ទី4 for the first transport layer this layer responsible for providing reliable end-to-end communication between two applications. It is used a variety of techniques such as acknowledgement and retransmission to ensure that data is delivered correctly. For the last slide of this OSI layer, we have the fifth section layer. This layer is responsible for managing the communication between two applications. It creates and maintains section which are local connection between applications. ចូលមកដល់ layer ទី6គឺតាក់ទងជាមួយនឹង presentation layer this layer is responsible for formatting data so that it can be understood by application layers it converts data between different formats such as ASCII and binary for the last OSI layers is application layer this layer is responsible for providing service to the user. It includes protocol for file transfer, email, and web browsing. នេះគឺជាការសង្ខេប layer ទាំង7ទូទួលមកវិញដែល for the first layer is physical layer connect between two devices data link layer data link is linked into the frame network layers handle routing transport layers provide end-to-end communication section layer manage communication section and presentation layer format data for application and for the last layer is application layers provide service to the users. Here we go to the next slide. In the part 2 we talk about how to configure PC, switch and router.
នៅក្នុងនេះយើងខ្ញុំមាន3យើងមានទី1គឺការ config PC ទី2គឺការ config switch ហើយនិងទី3ការ config router យើងចូលទៅកាន់ទី1គឺការ config PC ការ config PC នេះគឺជា step មួយចំនួនហើយគឺជា step សំខាន់ដែលយើងត្រូវការ config PC ដែរទី1យើងត្រូវការចូលទៅកាន់ package tracer ជាចាំបាច់ហើយយើងធ្វើការបង្កើតនៅPC មួយនៅក្នុង workspace នៅក្នុង package tracer របស់យើងដើម្បីធ្វើការ config វាបានយើងត្រូវការ right click ទៅលើ PC មួយហ្នឹងហើយចូលទៅ config ទៅលើ PC មួយហ្នឹងចំណុចទី4គឺយើងធ្វើការចូលទៅកាន់in the IP configuration dialog box នៅពេលដែលយើងចូលមកដល់ដំបូងយើងមាន physical នៅពេលដែលយើង right click ដំបូងទៅលើ PC ដែលយើងបានបង្កើតដូចរូបនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងទាំង PC ហើយនិង laptop គឺមានការកំណត់នៅ configure នេះតែមួយទេហើយចូលមកដល់ដំបូង right click ទៅលើ icon ទាំងពីរហ្នឹងគឺយើងចូលមកកាន់ physical layer physical option នេះតែមួយទេដំបូងអញ្ចឹងដើម្បីចូលមកកាន់ដើម្បី config បានយើងត្រូវការចុចមកកាន់ PC ហើយយើងត្រូវការចុចមកកាន់ IP configuration បន្ទាប់ពីការ IP configuration ហើយនៅត្រង់នេះគឺជាចំណុចសំខាន់ដែលយើងត្រូវការកំណត់ដែលទី1យើងមាន IPv4 address យើងត្រូវការកំណត់ IPv4 address ឲ្យកុំព្យូទ័រឬក៏ PC ឬក៏ laptop ហ្នឹង subnet mask ដែលយើងត្រូវការកំណត់ជាចាំបាច់ default gateway ហើយសម្រាប់ IPv6 ក៏មានលក្ខណៈជាចាំបាច់សម្រាប់ការកំណត់ឲ្យកុំព្យូទ័រផងដែរដែលនៅក្នុងនោះមាន IPv4 address ខ្លួនឯងផ្ទាល់ដែលមាន64 bit ចុងក្រោយ64 bit នេះគឺតំណាងឲ្យនៅពេលដែលយើង connect ទៅ60ទាំងអស់មាន128 bit ដែល64 bit ចែកឲ្យមួយខាងកុំព្យូទ័រហើយ64 bit ទៀតដាក់ចែកឲ្យមួយខាងជា switch ជា router អីចឹងទៅហើយយើងត្រូវការសម្រាប់ link local address នេះយើងអាចវាជា option សម្រាប់ការកំណត់ហើយ default gateway សម្រាប់ IPv6 ក៏មានសារៈសំខាន់នៅពេលដែល data ធ្វើការឆ្លងកាត់ពីខ្សែចម្លងមួយពី cable មួយទៅ cable មួយផងដែរអូខេអស់សម្រាប់ការ config PC យើងចូលទៅដល់ការ config នៅ switch ម្ដងការ config នៅ switch នៅលើ packet tracer យើងមាន switch ច្រើនដូចជា switch ទី1គេហៅ switch 2960 24TT switch 0ហើយឬក៏ switch PT ឬក៏ switch មួយទៀតគេហៅថា switch PTMT សម្រាប់ការ config switch នេះគឺមានលក្ខណៈខុសពីការ configure ទៅលើ laptop ដែលយើងបានកំណត់ហ្នឹងដើម្បីចូលមកកាន់ការ config ទៅលើ switch នេះបានយើងត្រូវទី1យើងត្រូវការ open packet tracer ហើយយើងត្រូវការបង្កើតនៅ layer ឬក៏ switch នេះដើម្បីធ្វើការកំណត់នៅនេះដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងមាន switch ទី1 switch ទី2 switch ទី3នេះយើងអាចប្រើប្រាស់នៅ switch ទី1ណាក៏បានដែរក៏ប៉ុន្តែ switch 2960 24TT នេះត្រូវបានគេពេញនិយមប្រើជាងគេអញ្ចឹងគឺយើងធ្វើការប្រើនៅ switch 2960 24TT ដើម្បីយកមកធ្វើការកំណត់នៅក្នុងនេះយើងដើម្បីធ្វើការកំណត់វាបានយើងទាន់តែឈរទៅលើយើងទាន់ទៅលើ configuration របស់វាដែលទី1ដើម្បី config វាបានយើងគ្រាន់តែចូលទៅកាន់ right click ទៅលើ switch ហ្នឹងហើយចូលទៅកាន់ CLI ដែលមានទៅលើ option នៅខាងលើនៅពេលដែលយើង right click ទៅលើ switch មួយហ្នឹងយើងត្រូវការចូលទៅកាន់ CLI ហើយនេះគឺជា interface example ដែលយើងពេលដែលយើងចូលទៅកាន់ CLI នេះដើម្បីកំណត់ហើយដើម្បីធ្វើការកំណត់ដើម្បីធ្វើការ config វាបានទី1យើងត្រូវធ្វើការ enable configuration vision ដែលទី1គឺថា inter privilege EHES mode ដែល command របស់វាត្រូវការប្រើ enable ទី2នេះគឺបានសូ switch យើងត្រូវការ enable privilege exist EHEC yes ហើយទី2ត្រូវការ enter global configuration mode ន័យថាយើងត្រូវឈរទៅលើ global configuration ដោយប្រើប្រាស់នៅ command config t ដែលមានន័យថា config terminal ដែលពាក្យសរសេរកាត់ដើម្បីងាយស្រួលយើងប្រើ config t ទី1គឺត្រូវការយើង set host name ទៅលើ switch មួយហ្នឹងដែលការ set host name ហ្នឹងគឺយើងត្រូវការប្រើcommand មួយដែលមានឈ្មោះថា host name ហើយយើងត្រូវការ space មួយដើម្បីធ្វើការset នៅ host name នឹងដែរហើយទី4ដើម្បីកំណត់គឺយើងត្រូវការ config management interface សម្រាប់ switch គឺយើងមាននៅ console មួយដែលមានឈ្មោះថា interface VLAN មួយអញ្ចឹងដើម្បីកំណត់បាន interface VLAN មួយហ្នឹងមានទាំង IPv4 និង IPv6 អញ្ចឹងយើងត្រូវការកំណត់ទាំង IPv4 របស់ខ្សែ VLAN ហ្នឹងនិង IPv6 របស់ខ្សែ VLAN ដូចគ្នាអញ្ចឹងទី1ដើម្បីចូលទៅកាន់នៅ IP VLAN បានយើងត្រូវចូលទៅកាន់ config terminal ឬក៏ global configuration mode ហ្នឹងយើងចូលទៅកាន់យើងបន្ទាប់ពីយើង set host name ហើយយើងត្រូវការ config VLAN ហ្នឹងទី1យើងវាយinto int មាន
មកពីពាក្យថា interface VLAN មួយទី1បន្ទាប់មកយើងត្រូវការ set នៅ IP address address ដែល IP ដាក់ ADD មានន័យថា IP address ហ្នឹងហើយយើងត្រូវមានការកំណត់នៅ IP address ហើយនិង subnet mask របស់វាហើយបន្ទាប់មកការប្រើនៅ command no shutdown ឬក៏ no sh នេះគឺ no shutdown ដើម្បីកុំឲ្យនៅពេលដែលយើងបើកកុំព្យូទ័រមើលលើក្រោយវាអត់ record IP address និង IP និង subnet mask ដែលយើងបាន add នឹងចូលហើយបន្ទាប់ពីនឹងមកយើងត្រូវការកំណត់នៅ IPv6 IP default IP default gateway របស់វាដើម្បីឲ្យមានទំនាក់ទំនងរវាង switch ជាមួយនឹងកុំព្យូទ័រ switch ជាមួយនឹង router ផ្សេងៗទៀតអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់នៅ command IP default gateway នេះគឺយើងប្រើប្រាស់នៅ management IP ដែលយើងអាចធ្វើការ set យើងអាចធ្វើការ set ដល់ខ្លួនឯងទី5គឺការ config VTY line for telnet អញ្ចឹងវាក៏មានសារៈសំខាន់ដែរនៅពេលដែលកុំព្យូទ័រយើងកុំព្យូទ័រឬក៏ switch របស់យើងកំណត់ថាតើswitch របស់យើងនឹងអាចភ្ជាប់ប្រមាណ device បានអញ្ចឹងគឺការប្រើប្រាស់នៅនេះគឺការប្រើប្រាស់នៅ VTY line for telnet អញ្ចឹង line យើងប្រើប្រាស់នៅ line console លេខ0ហើយយើងប្រើប្រាស់នៅ line VTY ដែលកំណត់ចាប់ពី0រហូតដល់ចំនួនដែលយើងត្រូវចង់ដូចថា0រហូតដល់15អញ្ចឹងមានន័យថា the command configures all VTY line from 0 to 15 all to allow telnet as only allow transport method អូខេចប់ពីការ config switch យើងចូលទៅដល់ការ config នៅ នៅ router ម្ដងការ config នៅ router process ដំបូងរបស់វាគឺអត់មានអីខុសពីswitch ប្រហែលទេ router ដូចគ្នាយើងចូលទៅ យើងចូលទៅpacket tracer ហើយធ្វើការបង្កើតនៅ router នេះហើយសម្រាប់ router នេះមាន router ច្រើនមែនទែនដែលយើងអាចធ្វើការបានដែល router ទី1មានឈ្មោះថា ISO 4331និងទី2មានឈ្មោះថា ISO 4321អញ្ចឹង router ទាំងអស់មានស្ទើរតែមានលក្ខណៈដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំជ្រើសរើសយកនៅ ISO 4331យកមកធ្វើការ config ធ្វើជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងនេះអញ្ចឹងដើម្បី config បានយើងមើលទៅលើនេះវាមាននៅត្រង់នេះក៏ខ្ញុំចាត់ទុកថាវាជា command ដែលមានសារៈសំខាន់នៅក្នុងការកំណត់ router មួយៗឲ្យមានដំណើរការបានទី1គឺយើងត្រូវការ enable ដូច switch ដូចគ្នាយើងចូលទៅកាន់ global in configuration mode ដូចគ្នាដោយប្រើនៅ command config t ឬក៏ config terminal យើងធ្វើការ set នៅ host name ដែលប្រើនៅ host name command host name បន្ទាប់មកយើងដាក់ router name ហើយ config management ដែលនៅក្នុង router នេះមាន line ច្រើនដែល line ទី1យើងអាចមាន interface interface នេះគឺប្រើសម្រាប់ការកំណត់នៅ cable ទី1ដែល cable នេះមានឈ្មោះថា gigabit internet 00នៅក្នុង router មាន console ច្រើនអញ្ចឹងបើសិនដើម្បីកំណត់វាបានយើងត្រូវប្រើ interface ហើយចូលទៅកាន់ឈ្មោះរបស់ខ្សែអញ្ចឹងនៅក្នុងនេះខ្ញុំលើកយកខ្សែមួយដែលមានឈ្មោះថា gigabit internet 00ដើម្បីធ្វើការកំណត់ជូនទី1ដើម្បីកំណត់វាបានយើងត្រូវការដាក់ IP address របស់វា IPv6 address របស់វាដូចគ្នាដែរជាមួយនឹង switch អត់មានអីខុសគ្នាទេយើងប្រើនៅ command ធម្មតាហើយសម្រាប់ command shutdown នេះគឺប្រើដើម្បីឲ្យវាមានការ remember ឬក៏ record ចូលទៅក្នុង router ដើម្បីនៅពេលដែលយើងបើកលើកក្រោយកុំឲ្យមានការបាត់នៅ IPv6 និង IPv4 ដែលយើងបានset កាលពីមុនអូខេទី2គឺ enable routing ដើម្បីធ្វើការដំណើរការ ពី routing មួយពី router មួយទៅ router មួយបានយើងគឺត្រូវប្រើនៅ command routing ប្រសិនបើ command ទាំងពីរនឹងភ្ជាប់គ្នាអូខេទី6គឺការ verify configuration មានសារៈសំខាន់មែនទែនដើម្បីឲ្យ router នីមួយៗដំណើរការទី1គឺប្រើនៅ command showing show running config ដើម្បីshowថាតើ router នឹងពិតជាដើមមែនឬក៏អត់ហើយ show IP interface brief ដើម្បី show ថាយើងបានដាក់ IP គ្រប់គ្រាន់នៅទៅលើខ្សែដែលបានប្រើប្រាស់ឬក៏ខ្សែដែលយើងបាន set ចូលហ្នឹងតើខ្សែទាំងអស់ហ្នឹងមាន IP គ្រប់គ្រាន់នៅទាំង IPv4 ទាំង IPv6 ហើយសម្រាប់ show IP route នេះមានន័យថា show IP នៅក្នុង route អូខេសម្រាប់ IP សម្រាប់ការ config PC switch និង route គឺខ្ញុំចប់ត្រឹមហ្នឹងយើងចូលទៅដល់ how does switch work សម្រាប់ switch work switch use MAC address to build a maintenance or MAC address table មានន័យថានៅត្រង់នេះswitch នៅពេលឧទាហរណ៍ថាកុំព្យូទ័រ A កុំព្យូទ័រ B ឬកុំព្យូទ័រ C ភ្ជាប់ទៅកាន់ switch វានឹងធ្វើការទាញយកនៅ IP address ហើយ store ទុកនៅក្នុង switch នេះមួយដែលបង្កើតបានជាតារាង MAC address which MAC address is corresponding switch port មានន័យថានៅពេលដែលវាត្រូវហើយវានឹងធ្វើការទាញយក IP address ហើយ store នៅក្នុង table when the data frame arrive with the switch it check the destination MAC address and forwarding frame only the port association with that address improving network efficiency
អូខេសម្រាប់switch គឺមានការដំណើរការរបស់ switch មានប៉ុណ្ណឹងហើយវាជាការសង្ខេបនៃដំណើរការរបស់ switch ខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ដំណើរការសង្ខេបនៃដំណើរការរបស់ router ម្ដងhow does router work ទី4router operating the net router operate at the network layer ទី3 are the OSI model they use IP address to make decision on where to forward data packet router maintenance the router table that contain information about the known network that there's best path. Uh, when the packet arrive, the router look up the destination IP address in this routing table and forward the packet accordingly. អូខេសម្រាប់ការដំណើរការរបស់ router គឺមានប៉ុណ្ណឹងខ្ញុំសូមចូលទៅកាន់ចំណុចទី5ដែលនិយាយអំពី how to subnet FLSM និង VLSM វាជាមួយនឹងឧទាហរណ៍ for ទី1គឺនិយាយតទៅមួយ FLSM in FLSM ដែលមកពីពាក្យថា fixed line subnet masking in FLSM all subnet within the network have the same subnet mask. This method is typically when the network is divided into equal size subnet, making it easy to make but potentially leading to inefficient use of IP address ចំណុចទី2គឺតាក់ទងជាមួយនឹង VLSM ដែលមកពីពាក្យថា variable line subnet masking. PLSM allow the create a subnet with different subnet masks, enabling more efficient utilization of IP address by allow scaling larger subnet to area with more device or smaller subnet to area with fewer device. Sorry. We go into the example ដូចនៅក្នុងរូបនេះមាន router ទី1ដែល router ទី1មានខ្សែ2ដែលភ្ជាប់មកកាន់ router ទី2និងទី3ដែលខ្សែទី1មាន IP 9.9.192/27ហើយទី2គឺមានការ 9.9.1.224/27ដូចគ្នាហើយសម្រាប់នៅពេលដែលវាភ្ជាប់មកកាន់ router ទី2 router ទី2មានខ្សែ3ដែលវាធ្វើការបែងចែកដូចគ្នាបែងចែកដូចគ្នាបែងចែកដូចគ្នាហើយនៅ router ទី3ក៏មានការបែងចែកដូចគ្នាផងដែរហើយសម្រាប់រូបភាពនេះគឺយកស្រោះមកពីwebsite មួយនេះខ្ញុំចូលមកដល់ចំណុចទី6 how to secure switch router and end device ដើម្បី secure switch បានទី1គឺយើងត្រូវការ change default creditor ទី2គឺយើងត្រូវការ use secure management ដែលមានន័យថា enable SSH secure shell instead of telnet for remote management to encrypt data during transmission ចំណុចទី2គឺ implement access control list ACLS use ACLS control traffic flow allowing only audience device communicate with space network resource ទី4គឺយើងត្រូវការ disable unused port disable any unused port switch prevent unauthorized device from connection to the network ទី5គឺ enable port security ទី6គឺ WAN VLAN ហើយនឹងទី7គឺយើងត្រូវការ enable STP stamping tree protocol ដើម្បីចូលមកដល់ចំណុចមួយទៀតគឺយើងត្រូវការ secure router ដើម្បី secure router យើងមានចំនួន6ចំណុចដូចគ្នាទី1គឺថា strong authentication use strong password and enable password encrypt for protect router access disable unnecessary service មានន័យថា disable any unnecessary service and port that are not needed for router operation access control ដើម្បីបើក access control និង enable login ទី5គឺ secure remote access និងទី6គឺ regular firmware update អូខេយើងចូលមកដល់ចំណុចការ secure end device ដើម្បី secure end device ក៏មាន6ចំណុចដូចគ្នានៅទីនេះចំណុចទី1គឺ use strong password ដូចគ្នា set strong password to the device in the packet tracer interface ទី2គឺ install antivirus or anti malware software នៅក្នុងហ្នឹងហើយទី C ទី3 enable firmware ទី4គឺ limit user privilege និងទី
5យើងត្រូវការប្រើនៅ indicate users នេះមានន័យថាយើងត្រូវការណែនាំទៅ user ចុះមកដល់ចំណុចទី7គឺ function of common network application DNS DHCP FTP and POP3 នៅក្នុងនេះយើងមានការពន្យល់ DNS គឺមានន័យឈ្មោះថា domain name system ដែលមានន័យថា revert ធ្វើការបកប្រែ human readable domain name to IP address to DHCP dynamic host configuration protocol automatically assign IP address and network configuration to device ទី3 FTP facilitate file transfer between a client and a servers ទី4 POP3 retrieve email server to client ទី5 SMTP send outgoing email from a client to an email 6 HTTP management or transfer of web page data from a web server to a client is a web browser 7 is HTTPS similar to HTTP but encrypt all the data for secure communication for the last one is how to troubleshoot network ដើម្បី troubleshoot network មាន methodology មានចំនួន8ដែលទី1គឺមាន definite portion define the problem gather information about the network users from the user logs and clearly define the problem understand what is not working as expected and any error message encountered ទី2គឺ verify physical connectivity ដែលមានជារួមដូចជា port អីហ្នឹងឯងដែល checking physical connection cable interface ensure that the device are properly connect and powered on ទី3 ping test use ping test command test connectivity between device and ទី4 check configuration review configuration of router switch and end device to ensure that IP address subnet mask gateway and other settings are correctly configuration យើងចូលមកដល់ចំណុចទី2គឺមាន4ចំណុចគឺចំណុចទី5គឺ check WLAN and tracking configuration of LAN and tracking are in use ទី6គឺ checking route chain protocol if use it មានន័យថា if router protocol are in use check the routing table and ensure that router are begins advertise and receive correctly ទី7គឺ use debugging command សម្រាប់មាននៅក្នុង Cisco CIL ទី8គឺ review logs and check log file and device to identify any error message or event related to issues ជាចុងក្រោយសូមអរគុណលោកគ្រូចូលមកដល់ slide ចុងក្រោយដើម្បីចូលមកដល់ slide ចុងក្រោយអរគុណលោកគ្រូ